Para determinar la derivada de la función dada, debemos reconocer que tenemos un producto dos funciones. Tendremos que aplicar la regla del producto, pero también que la segunda función, coseno x al cuadrado, es una función compuesta, por lo que tendremos que aplicar la regla de la cadena al diferenciar esta parte. Entonces, para aplicar la regla del producto, dejaremos que la primera función sea igual a f, y la segunda función sea igual a g. Sigamos adelante y escriba la regla del producto sin encontrar ningún derivado para que podamos mostrar nuestro trabajo. Entonces tendremos la primera función, e a la x, multiplicada por la derivada de la segunda función. Entonces la derivada del coseno x al cuadrado. Más la segunda función, solo coseno x al cuadrado por la derivada de la primera función, que es e para la x. Así que ahora determinemos estas dos derivadas, y al determinar la derivada del coseno x al cuadrado, dado que tenemos una función compuesta, dejaremos que iguale la función interna. Entonces, para esta función, u será igual a x al cuadrado. Entonces podemos pensar en esta función como solo coseno u. Entonces tendremos f' de x igual a la x veces la derivada del coseno u con respecto a x. Bueno, la derivada del coseno sería negativo seno u veces primo. Entonces tendremos seno negativo u, pero u es x al cuadrado, veces que te encuentras bien. Y nuevamente, dado que u es x al cuadrado, u' sería 2x. Además, aquí tenemos coseno x cuadrado veces la derivada de ax, pero la derivada de e a la x es solo e a la x. Así que aquí está nuestra derivada, veamos si podemos limpiar esto un poco. Este primer producto sería negativo 2x e al x seno x al cuadrado. Más esto sería e al coseno x al cuadrado. Así que sigamos adelante y terminemos factorizando esto. Lo único que estos dos tienen en común es e para la x, así que factoricemos e para la x. Y observe cómo este término aún sería negativo y esto sería positivo, entonces pongamos el término positivo primero. Tendríamos coseno x al cuadrado, y luego tendríamos menos 2x. Seno x cuadrado. Y esta sería nuestra función derivada.